Hola amigos, son las 4 de la mañana y no puedo dormir. No puedo dormir. ¿Por qué? Porque Xavi está muy roncando. Sí, lleva 4 putas horas roncando. Mentira, lleva 10 días. Durante 10 días roncando como un cabrón. Y ahora, gracias a este aparato que es tu vídeo, voy a demostrarlo. Lo voy a grabar. Espera un momento.